Kas sinu elus on keegi, kes on sulle teinud väga haiget ja kellele sa pole pikalt suutnud andestada? Kas mõnikord avastad sa, et sa oled liialt kinni oma minevikus, oma lapsepõlve sündmustes ja avastad, et need ei lase sul elada seda õnnelikku elu, mis sul siin ja praegu on? Kas sa mõnikord tunned, et sa oled väsinud, tüdinud, sul on kõigest täiesti kopp ees ja sa tahad olla lihtsalt üksi ja vaikuses. Mina olen nii tundnud. Kas sa tahaksid teada, kuidas tunda ennast paremini? Mina olen Mari-Liis. Mina olen 3 väikese lapse ema ja olen loonud virtuaalse kogukonna Õnnelik naine, Õnnelik ema. Ja ma olen täna kirjutamas raamatut emade ja naiste toetuseks eelkõige. Raamatud sellest, mis räägib, kuidas mina olen suutnud oma minevikus toimunud halvad sündmused panna tööle enda kasuks ja pöörata need enda tugevuseks. Ma räägin sulle oma lapsepõlvest, mis möödus suures osas alkohoolikust ja vägivaldse isaga koos elades. Ja kuidas veel mitu aastakümmend hiljem, kui ma temaga enam kokku ei pidanud puutuma, ma niivõrd vihkasin teda, et see segas minu igapäeva elu ja õnne. See segas mul olemast õnnelik naine, õnnelik ema. See raamat räägib sellest, kuidas see, mis lapsepõlves juhtus, mõjutas väga minu enese hinnangut ja minu nooruspõlves need asjad, mis juhtusid, olid just väga palju põhjustatud madalast enese hinnangust. See raamat on pooleldi käsiraamat ja see raamat on pooleldi minu isiklik lugu. See isiklik lugu on minu jaoks kohati väga valus. Selle raamatu kirjutamise käigus olen ma pidanud valama väga palju pisaraid. Ja selle raamatu kirjutamise käigus olen ma olnud magamata öid ja nutnud väga-väga palju ja kiskunud üles mälestusi, mis hea meelega oleks tahtnud võib-olla jätta sinna. Miks ma seda raamatut kirjutan? Ma kirjutan seda raamatut selleks, et näidata sulle, et minevikus elamine ei ole lahendus. Et lõpetada ära teiste süüdistamine ja andestada, sest see kõik tuleb kasuks ainult sulle. Sa teed kõikide nende negatiivsete tunnetega kahju ainult ise endale. Selle raamatu toetamiseks on sul mitmeid võimalusi. Sa võid toetada seda raamatut nii, et sa saad mõne kuu pärast selle raamatu endale postiautomaati või võid toetada ka seda raamatut valides siis endale sobiva paketi, näiteks liitudes ka Õnnelik naine, Õnnelik ema kogukonnaga. Selles raamatus kumab läbi ka kõik see, mis me kogukonnas oleme teinud. Need inspireerivad külalised on kindlasti andnud kõik oma panuse minu raamatusse ja minu enese arengusse. See raamat on selleks, et emad ja naised väärtustaksid ennast. Ja kui sa tunned, et sina tahad seda panustada, siis ma olen sulle südamest tänulik. Kui sa tead kedagi, kellele see raamat võiks veel toeks olla või inspiratsiooniks olla, siis ole nii armas ja jaga temaga seda võimalust. Mina tänan sind südamest kohtumiseni sinuga virtuaalselt, raamatukaante vahel või hoopiski päriselus. Aitäh sulle, armas!